Wel, croeso cynnes i chi gyd i darlith flynyddol Cymdeithas Llwyd yn yr Eisteddfod hon. A braint yn wir i'w medru cyflwyno ein darlithu gwadd eleni, sef y Dr. Cathryn Charnell-White. Mae hi'n ddarllenydd ac yn bennaeth adran y Gymraeg ac astudiaethau Celtaidd ym Mhrifysgol Aberystwyth. A chyn hynny, bu'n gweithio i ganolfan uwchefrydiau Cymreig a Celtaidd rhwng y blynyddoedd 2000 a 2013. Mae gwaith hi'n canolbwyntio'n bennaf ar hunaniaeth Gymreig, merched a barddoniaeth, ac ymdriniaeth a'r cysylltiad rhwng llenyddiaeth a'r hinsawdd sydd yn harwen ni'n gynnar iawn tuag at destun ein darlith heddiw, sef hanes diwylliannol y tywydd. Felly, ystylwn ni groeso cynnes i anerch ein darlith eleni. Am y croeso cynnes. Eisteddfodol iawn i chi heddi, darlith am y tywydd, ac meddwl byddwn ni'n aml yn cofio Eisteddfodau wrth y tywydd yn byddwn ni. Ac yn sicr mae'r Eisteddfod honno yn aros yn y cwrdd weithiau oherwydd y tywydd. A dwi'n cofio yn ddiweddar iawn wrth gwrs, mae'n stormydd Llandrws, Heilwen, Tregaron, ond dwi hefyd yn cofio nôl i'r 80au, Eisteddfod yr Urdd, Castell Newydd Emlyn. Unrhyw yn cofio Eisteddfod yr Urdd, Castell Newydd Emlyn? Y mwd. Dwi'n cofio dad yn anghario i drwy'r mwd er mwyn wneud yn siŵr bod y wisg wen o'n i'n gwisgo yn masedleiaeth y gan actol ddim yn trochi. Petai ydi yn hollwn i yn y mwd, bod y lle di bod, ond dwi'n cofio dim am ganlyniad y gystadleuaeth, ond dwi yn cofio mwd. A fi'n gweld o'ch chwyneb chi bod chi'n cofio ambell Eisteddfod nodedig am y ffwylig chi. Wel, mi fyddai yw'r ffwrs yn digon rhwydd llunio darlith just ar dywydd eisteddfodol, a ffori trwy barddas am gerddi a'r Western Mail am Llunio. Ond dwi am dadlu rhwyd yn ehangach fan yma a thrafod gwaith sydd ar y gweithgen, llyfr sympys bydd yn dwyn yr un teitl a'r darlith. Felly, darllen y tywydd, hynny yw dehongli a thrafod, dehongli a thrafod hanes diwylliannol y tywydd a'r hinsawdd yng Nghymru rhwng 1500 a 1800. Ac a dwi'n gwybod, o'n i'n falch bod chi'n sôn am y ganolfan, oherwydd ddechreuais i ar y gwaith casglu wrth weithio yn y ganolfan. Ac o'n i'n gofod pasio cerflun o Edward Llwyd bob dydd ar y ffordd i mewn i'r gwaith. A fel y gwelwch chi, mae'r tywydd yn bwnc o ddiddordeb i Edward Llwyd i hun hefyd. Felly, diolch o galon i gymdeithas Edward Llwyd am y gwahoddiad i trafod y pwnc heddiw yma. Dwi wedi paratoi rhyw hanner awr o ddarlith, a wedyn bydd cyfle am gwestiynau ar y diwedd. Be dwi am wneud yw dechrau drwy sôn am y rasiynal dros y llyfr, a thrafod cefndir meteoroleg ac astudiaethau'r tywydd. Ac yna dwi am ganolbwyntio ar stori fawr y cyfnod. A'r stori fawr honno yw'r chwyldro syniadol sy'n ar waith wrth i wyddoniaeth fodern dyfu allan o'r traddodiad meteorolegol clasurol. A mi fyddai'n gorffen wedyn drwy drafod un corff o desynau, sef almanacia Cymraeg y 19th ganrif. A hynny mwyn dangos i chi rhai o'r lluniau hanesyddol, gwleidyddol a chyfyddol sy'n cydblethu ar brif stori fel petai. Wel, beth yw'r gyfrol felly sydd ar y gweill? A phan rhoi gymaint o sylw i'r hun a'r hinsawdd hanesyddol,
hanesyddol yn wyneb ar gyfrwng hinsawdd byd-eang cyfoes. Wel, mae sawl un ohono ni wedi bod yn cyhoeddi ar y pwnc, ac wi hefyd yn y broses o gywain casgliad o farddoniaeth y tywydd i gyhoeddiadau barddas, felly trysorfa'r tywydd. Ond mi fydd y gyfrol hon, darllen y tywydd, hon fydd yn driniaeth sylweddol gyntaf a hanes diwylliannol y tywydd a hinsawdd yng Nghymru rhwng 1500 a 1800. A fy mwriad yn y gyfrol arweinedig yw mapio hanes diwylliannol y tywydd a'r hinsawdd yng Nghymru drwy archwilio corff flynyddol y tywydd. Felly testunau crefyddol, hanesyddol, amaethyddol, hynafieithol a gwyddonol. Mi fydda i'n dod â data a'r straeon y naratifau ynghyd ac yn eu trafod nhw mewn sawl cyd-destun. Felly i harddicad socio-economaidd, socio-diwylliannol, socio-wleidyddol, o ran cwf diwylliannol, o ran hunaniaeth genedlaethol, yn ogystal â datblygiad meteorolegol fodern a disg wyddonol. Ac wrth gwrs, oherwydd yr argyfwng dyn ni'n wynebu o ran y hinsawdd, mi fydda i hefyd yn trafod y deunydd hanesyddol yma yn destun disgwrs cyfoes ynghylch yr argyfwng yng hinsawdd. Dyna chi glas ar rai o'r llyfrau ar erthyglau sydd wedi dod i law yn barod. Iawn, wel, mae'r cyfnod dan sylw yn adnabyddus i haneswyr a llenggarwyr fel y cyfnod modern cynnar, ond mae'r dyddiadau hefyd yn cyfateb yn agos iawn i oes yr iâ fechan ein deiryddwyr a'n hinsoddwyr hanesyddol, historical climatologist felly. Mae'n gyfnod traliadol iawn yn sgil newidiadau hinsoddol dramatig o ddeflaeth. Felly, o'r tuag 1540 hyd at rhyw 1800, mi oedd hinsawdd yn ysoedd Prydain gradd canraf neu fwy yn oerach na'r cyfartaledd presennol, heblaw am ddau gyfnod sych a chynnes yn ystod y 19th ganrif. Ymhellach, mae blynyddoedd rhwng 1789 a 1793 yn nodedig yn sgil Llunio gweitha y ddau fileniwm diwetha yma. Felly, dros yn dwywaith, mae cyfnod allweddol yn hanes amgylcheddol y blaned yw'r cyfnod modern cynnar, neu oes yr iâ fechan. Ac os ydych chi wedi clywed addasiad llyfr Peter Frankopan a Roger Pedwar yn ddiweddar, dywelwch chi fod y modau oes yr iâ fechan yn dechrau cael sylw academaidd a phoblogaidd yn wyneb newid hinsawdd anthropogenig. Nawr, trafod y digwyddiadau neu'r data a gofnodir ac y disgrifir mewn ffynonellau llynyddol a chyfnodol Cymreig wedi derbyn sylw deiryddwyr a hinsoddwyr hanesyddol yn y blynyddoedd diwethaf. Mae'r testunau, felly'r llynyddiaeth ei hun, a'r straeon amlheinog yna sydd ynddyn nhw yn dal i aros am sylw estynedig. Mae echofeirniadaeth a'r dynithau amgylcheddol yn feysydd academaidd sy'n rhoi sylw i'r amgylchedd ac yn ymateb i'r argyfwng hinsawdd presennol. Ac yn sicr mae angen i Gymru gael sylw yn hynny o beth. Cael sylw yn y brif ffrwd. Ac o ddim digon o gledach, ond mae yna ddiddordeb mawr y tu hwnt i Gymru yn yr hyn oedd yn digwydd yng Nghymru yn ystod cyfnod modern cynnar oes yr iâ fechan. Felly, o fframio y gyfrol fel astudiaeth diwylliannol hun a hinsawdd oes yr iâ fechan yn hytrach na'r cyfnod modern cynnar, disgwyliedig, y mwriad i yw gwreiddio llynyddiaeth y tywydd yn ddisgyblaeth rhyng-ddisgyblaethol y dynithau amgylcheddol yn ogystal ag archwilio sut allwn ni ddarllen deunydd hanesyddol yn ystyrlon mewn cyfnod o argyfwng amgylcheddol. Wel, cyn troi at y syniadau, dwi am roi glas i chi ar y ffynonellau amrywiol
sy'n rhan o'r prosiect a'r llyfr. Ac mae yna gyfoeth o ddeunydd Cymraeg, deunydd ffeithiol, deunydd flynyddol, sy'n dyst i amgylchiadau trawiadol oes yr ia fechan, ac i'r cysyniadau a dadleuon bywiog oedd yn ceisio egluro hynt a helynt y tywydd. Yn arbennig tywydd eithafol a damweiniau naturiol. Mae deunydd flynyddol yn cynnwys penillion coffa a cherddi achlysurol, sy'n nodi pethau fel llifogydd, gaeafau rhywllyd, drydaniaeth leol, yn ogystal â digwyddiadau byd eang fel deirgrynfeydd ac ymddangosiad comedau. Yn yr ail ganrif ar 15 a'r 19th ganrif, mae gyda chi ysgrifau dychanol yn Nghymru a llenyddiaeth taith, ynghyd â chorolau haf sy'n disgrifio'r haf mewn ffordd gwbl gonfensiynol, ond yn disgrifio geia sy'n newid basio mewn manylder gwbl anghyffredin a dibynadwy. Mae modd mapio'r disgrifiadau o'r geia sydd yn y corolau haf gyda gwybodaeth a data o ffynonellau eraill. Ac wrth gwrs, mi oedd y beirdd yn mydryddu'r flwyddyn yn y corolau haf, felly mae modd dyddio'r manylion yma yn fanwl hefyd. Mae gyda ni hefyd gorff mawr o faledu yn y 19th ganrif, sy'n ymateb i bob math o straeon am y tywydd a'r byd naturiol, ynghyd â chorff sylweddol o'r almanaciau, a mi byddai'n manylu ar y almanaciau maes o law. O aros yn y 19th ganrif, mi all pobl ati i gofnodi ac i astudio'r tywydd mewn dyddiaduron. A'i gobeith nhw o wneud hyn oedd gweld trefn gyson yn hynt a helynt yr hun. Mae'r ffynonellau sy'n cofnodi data felly yn cynnwys dyddiaduron, gan gynnwys corff reit fach o dyddiaduron tywydd. Mae yna ohebiaeth yn ogystal ag ysgrifau gan anamaethwyr, hynyddiaethwyr, awduron crefyddol, athronwyr naturiol a meddylwyr ymoleuedig. Tra bod modd ystyried myfyrdodau deddosiynol Hugh Jones, gyda Michael Hysbon er enghraifft, fel ysgrifennu natur cynnar, mae gweithio rhyddiaeth diwynyddol a gwyddonol William Williams Cantor-Celyn yn dangos i ni bod ymdrech i gyfuno syniadau fyrymylio, aphrofiad a hunaniaeth efenolaeth y Methodistaidd. Felly mae'r deunydd sydd i gael yn amlochdog ac yn hynod gyfoethog. A mae'n teimlo weithio nad oes na ben draw ar y deunydd. Felly dyna chi'r testunau. Wi am droi nesaf at y cefndir a'r brif narratif yna, y brif stori sydd ar waith. Felly, mae yna hen hanes wrth gwrs i astudio'r tywydd yn ystod Prydain. Ac erbyn y 19th ganrif, mi oedd hynafieithwyr yn ceisio gweld trefn gyson yn yr hun a'i helynt. Ac felly stori fawr oes yr ia fechan yw esblygiad meteoroleg clasurol yn wyddoniaeth meteoroleg fodern erbyn oes Victoria. Ac yn hyn o beth, dyn ni'n gweld esboniadau clasurol o ffenomena'r tywydd yn ildio i esboniadau modern gwyddonol yn llenyddiaeth y tywydd. Ac i ni heddiw, mae'n bosib i fod yn edrych yn od ystyried deirgrynfeydd a chomedau fel enghreifftiau o'r tywydd. Ond mi oedd gafel y traddodiad meteorolegol a'r ystafelaidd clasurol yn dal i fod yn dyn yng Nghymru oes yr ia fechan. A diffiniad y traddodiad meteorolegol clasurol o fetior yw unrhyw gorff materol o dan y lloer sydd wedi'i wneud o'r 4 elfen, felly daear, bridd, dŵr, aer, a phan, neu unrhyw gyfuniad o'r 4 elfen yna. Felly, o ddilyn y diffiniad hwn, mae ffenomena amrywiol fel comedau, goleuni'r gogledd, clips, cilion haul a deirgrynfeydd i gyd yn perthyn i meteoroleg yn yr un ffordd a
a thywydd arferol fel glaw, ira, cesau'r, stormydd ac ati. A fel chi'n gweld, dyma oedd ystyr meteor i Edward Llwyd. Ac wrth gwrs pan fi oedd yn hynafieithydd, oedd yn rhan o rwydweithiau hynafieithol Prydeinig, rhyngwladol ac eang. Ac yn yr holiaduron anfonodd Edward Llwyd i bod plwyf yng Nghymru, y parochial inquiries, fe gynhwysodd gwestiwn penodol am y tywydd am meteorau, chi'n gweld yn hyn. A register of the weather for the space of 1 year at least, kept by 1 or 2 in each county, would be of considerable use. With observations of the figures of snow and hail, the time is it generally begins to snow on the highest mountains, and when it desists, with any other curious remarks about meteors. Felly mae'n brwdfrydedd ei glywed y cwestiwn syml yna. Wel, dim ond yn y 19th ganrif y dechreuwyd gwahaniaethu rhwng y ffenomena hyn a'i gilydd, a'i dosbarthu yn unol ar wyddor meteorolegol modern. A'r meteorolegydd proffesiynol cyntaf oedd y crynwr Llwyd, gŵr sy'n adnabyddus am enwi gwahanol fathau o gymylau, a hefyd am ddynio taxonomi o siapiau'r cymylau yn ei gyfrol essay on the modification of clouds. Wel, wrth i gwyddoniaeth ddatblygu tua diwedd oes yr iar echan, yn ystod oes ymolio y 19th ganrif yn arbennig, dyn ni hefyd yn gweld trai ar esbonio tywydd eithafol yn y tystianiaeth Cymraeg a dymwyniad naturiol o safbwynt rhaglyniaethol. Felly, dyna chi'r brif stori. Dwi am ddechrau mwy, ac mae lot pawr o ddeunydd diddorol am y shift yma o'r traddodiad clasurol i traddodiad mwy modern. A felly, fe ddaeth y tywydd a hinsawdd i chwarae rôl hynod bwysig yn meddylfryd cyfoes mod yn ystod oes yr ymolio, sydd yn Saesneg yr Aged Enlightenment, ac yn benodol ynglyn â syniadau ynglyn â hanes a Cymdeithas. Ond mi oedd hefyd drwy gyfrwng theoria ynglyn â rhwydiolaeth hinsoddol, felly climatic determination, y syniad bod yr hinsawdd yn dylanwadu ar gymeriad a hunaniaeth generol. Mae'r tywydd yn dylanwadu yn dod yn bwysig i'r theoria yma ynglyn â rhwydiolaeth hinsoddol, a sut mae delwedd a hunan ddelwedd cenhedloedd yn cael ei gyfryd. A da ni'n gweld hyn yn y ddelwedd sy'n cael ei gyflwyno am Gymru. Felly mae tirlun a hinsawdd disach Cymru ymhlith yr ystradegau blinedig sy'n disgrifio'r Cymru mewn llenyddiaeth boblogaeth a dychanol, a rhan fwyaf ohono fe tu hwnt i'r ffin. A dyma chi ddisgrifiad un o'r pen ddychanwyr yr ail ganrif ar 15, dechrau'r 19th ganrif, Ned Wood o dirlun a hinsawdd digroeso Cymru. A mae'r disgrifiad yn dod o ysgrif A Trip to North Wales. Felly yn anffodus, dyn ni'n gwybod beth ydy barn am dywydd De Cymru, ond dyma chi Ogledd Cymru. Mae'n dweud, "You cannot travel from town to town, but you must needs take the clouds in your way, who so gratefully resent your civility in calling upon them, that you will have no occasion to complain they send you away dry." Wastad yn mynd i fod yn lyf. "For you may, at your journey's end, beshake your clothes with as good a grace as any water dog does his shaggy pantaloons." Felly, os ydych chi'n dod i Gymru, ydych chi'n mynd i wlychu yn secs. Darlun anheg, mae'r un ystod prosegwyd. Mae sôn am hunan ddelwedd y Cymru yn dod â ni at ffigwr cyfarwydd i eisteddfodwyr a'r gorsagogion, sef Edward Williams. Ac wrth gwrs mae Edward Williams yn fwy adnabyddus i ni fel Iolo Morgannwg, y saig mae'n hunan addysgiedig, bardd a thad gorsedd beirdd yn Ysbrydain.
Nawr, un o'r teithau amlyca ysgrifau Iolo Morgannwg ar hanes a diwylliant Cymru, diwylliant barddol Cymru wrth gwrs, yw mwynder Morgannwg. Rydych chi'n cael darlun o dde o Ogledd Cymru, chi'n cael darlun o dde Gymruar, darlun tueddol iawn, rhaid i ddweud. A hefyd mae mwynder Morgannwg yn fotif sy'n dysgu frogarwch Iolo Morgannwg, a hynny'n frogarwch a drodd yn rhagfarn gwbl obsesiynol yn erbyn Gogledd Cymru a gwblaid Sir Morgannwg. Mi oedd e'n cysau pobl Wynedd yn arbennig. Ond ar gofyn y cystadlu hanesyddol, ond dyn ni wastad yn cystadlu de a Gogledd, a mae hwnna'n gystadleuaeth hanesyddol. Ond yn fwy na hynny, mi oedd Iolo Morgannwg wedi cwmpa mas gyda'i ffrindiau penna oedd yn aelodau o gymdeithas y Cymrodorion a Cymdeithas y Fynyddigion yn Llundain. Felly, fe dyfod i gysineb at bobl Wynedd yn gyffredinol o'i gysineb at unigolion. Ond dyna ni. Ond be wnaeth Iolo oedd defnyddio cysyniadau cyfoes cyntefigeth neu primitivism i fframio i ddehongliadau o'r traddodiad barddol Cymraeg. A fe wnaeth hynny mwyn rhoi fframwaith ddeallusol derbyniol i'w honiadau gwbl ffansiol a rhagfanllyd ynglyn â rhagoriaeth ieithyddol Morgannwg dros Wynedd. Nawr, mi oedd Iolo wedi ei drwytho ymysg yr ymylio, ac felly mi oedd mwynder Morgannwg hefyd yn golygu mantais hinsoddol, ac mi oedd e'n brolio fod hinsawdd iechusol y sir yn sicrhau hirchwydledd y trigolion. Mae'n sôn am bobl, mae'n gyda ddiddordeb mewn cerig beddi, ac oedd wedi sylwi bod yna lot o gerig beddi yn nodi pobl wedi byw dros y 100 oed. A mae'n priodoli hyn i'r tywydd. All this country has a very salubrious air, and 100 years of age is not uncommon, medda fi. Felly, mae mwynder Morgannwg, Iolo Morgannwg, yn fwy na brogarwch cystadleuol. Mae'n adlewyrchu cydnabyddiaeth gyfoes o sut oedd y tywydd yn effeithio ar lwyddiant y genedl, yn ogystal â datblygiadau cyfoes wedyn mewn perthynas ag iechyd cyhoeddus a helendid. Felly, doedd e ddim jyst yn ddyn bach rhyfarchu. Yn ei dro, dyma fe'n defnyddio chwyldro ym maes syniadau gwyddonol sy'n nodweddiadol o'r ymylio yn gyffredinol a meteoroleg yn benodol. Ac fe welwn ni'r chwyldro syniadol hwn ar waith o edrych ychydig yn fanylach ar weithgarwch Iolo Morgannwg. Oherwydd mae archif eang Iolo ar gadw yn Llyfrgell Genedlaethol yn cynnwys myfyrdodau ar yr hinsawdd, ofergoelion, cyfoes am y tywydd, daeareg, datblygiad trefol, a nodiadau am arferion amaethyddol i sir enedigol. A mae cyfran da o'r nodiadau yma i'w cael mewn llyfrau nodiadau a gadwodd Iolo yn ystod teithiau cerdded, yr agricultural rambles oedd yn gael nhw, drwy Sir Morgannwg, Sir Gyryddin a Sir Benfro. A hynny rhwng 1796 ac eto wedyn yn 1812. Nawr, yn y bôn, gwaith ymchwil caib a llaw oedd y teithiau cerdded hyn, oherwydd mi oedd Iolo yn gobeithio cael ei benodi yn syrfeiwr i'r bwrdd amaeth cenedlaethol, ac yn gobeithio wedyn medru llunio adroddiad ar amaeth ac economi domestig de Cymru. Mae'n hydweithiwr yn Aberystwyth, Dr David Kerry-Jones, wedi trafod syniadau ffisioocrataidd Iolo at yr economi. Hynny yw, mi oedd e'n credu yn bwysigrwydd sylfaenol amaethyddiaeth i economi fodern a ffyniannus. Ac yn nodiadau, dynodd Iolo sylw at broblemau cyffredinol yn siroedd Morgannwg a Chyfyrddin,
Ac yn y peth oedd e'n nodi diffyg uchelgais rhai ffermwyr ac anfodlonrwydd ffermwyr i arbrofi a dulliau wyddonol o ffermio. Ac yn ei ffordd bu hafal ei hun, ond ydych chi siŵr fod yn gweld mae'r dodion yma gan o ddim yn ddyn neis. Mi oedd e'n enwi unigolion, yn cyfeirio at unigolion ac yn lladd arnyn nhw am y diffyg uchelgais yma. Oedd e'n ddyn diddorol, ond oedd e'n ddyn o ddrat. Off the record. Ond gweithio i wybodaeth eang yn nodiadau cyfoethog, chafodd Iolo Morgannwg mor swydd. Mae'n bosib yn bosib yr bwrdamaeth i clywed o dan fe, a'i agwedd. Ond yn y pen draw, fe gafodd sylwadau amaethyddol Iolo i hymgyrchfori yn adroddiad y gwasanaeth ar dde Cymru, dwy gyfrol gan ei cyhoeddi yn 1815, gan ei ffrind fel mae'n digwydd, Walter Davies, sy'n adnabyddus felly fel gwallter Mechain. A gwallter Mechain oedd y gŵr gafodd ei benodi i'r swydd syrfewyr gan y bwrdd amaeth. Chod y swydd y bu Iolo Morgannwg yn ei llygadu. A fe gyhoeddodd gwallter Mechain adroddiad ar y modau amaethyddol Gogledd Cymru hefyd. Fel mae'n digwydd, mae gwallter Mechain hefyd yn ffigwr diddorol iawn mewn perthynas a hanes diwylliannol yr hinsawdd. Oherwydd, nid yn unig bod wedi gweithio ar brosiect y bwrdd amaeth i ddynio adroddiad o stad amaeth ar economi domestig yng Ngogledd Cymru a De Cymru, ond am resymau amrywiol iawn, fe oedd y cyntaf i adnabod pwysigrwydd hanesyddol y disgrifiadau manwl o'r gaeafau a fi sydd wedi cael yn y cyrolau haf. At hynny, fe ysgrifennodd am reidiolaeth hinsoddol a'r modd mae'r hinsawdd yn siapio hunaniaeth genedlaethol. Ond oedd e'n meddwl bod yr hinsawdd yn Mhrydain yn golygu bod pawb yn deyrngar i'r goron ac i'r brenin. Ond wedyn tua'r diwedd ei oes, fe ddechreuodd gwallter Mechain gadw dyddiadu'r tywydd. Mae'n lun ar y sgrin fan hyn. Ond os ewn ni nôl at y bwrdd amaeth yn gwneud, fe gafodd y bwrdd amaeth i sefydlu gan Sir John Sinclair yn 1793, gyda chydnogaeth awduron adnabyddus yn y maes fel Arthur Young a William Marshall. Ac awduron gyda llaw oedd Iolo Morgannwg wedi bod wrthi yn darllen ei gwaith. Ac mae'n deg dweud mae awydd i foderniddio oedd y wraig sefydlu bwrdd a galw am ailampio dulliau amaethyddol yn enw elw, arloesi a chynhyrchiant. Ond fe dyfodd y bwrdd amaeth hefyd o anghenraint, a hynny oherwydd bod y rhyfeloedd chwyldroadol a Ffranc yn rhwystro'r broses o fewnforio bwyd i Brydain Fawr. A fel gwelwch chi o'r sleid gynharach, mi oedd yr Llunio gweitha yn y ddau flynyddoedd diwetha yma, rhwng 1782 a 1793, wedi achosi prynder a drydaniaeth ar draws Ewrop. Felly dyna chi ddau argyfwng, un gwleidyddol ac un hinsoddol, oedd yn golygu bod dirfawr angen chwyldroi a chynyddu cynnyrch amaethyddol y wlad. Yng Nghymru, fe adfywyd y cymdeithasau amaethyddol wedi dechrau egino yn y 1770au, ac erbyn diwedd y 1790au, mi oedd cymdeithas amaethyddol bron iawn yn mhob sir yng Nghymru. A rheini wedyn yn allweddol wrth eisiau diwygio arferion cynhyrchu y wlad. Ac mae copïau o gyfansoddiadau pryntiedig y rhan fwyaf o'r cymdeithasau amaethyddol yma ar gof y chadw eto yn y Llyfrgell Genedlaethol. Ac dwi'n meddwl os yn llwyr yn eich byd chi, dwi'n meddwl y bydde'r cyfansoddiadau yma, cyfansoddiadau'r cymdeithasau amaethyddol, yn hyd a chorff ddigon sylweddol o ddeunydd Cymraeg ynglyn â hysmonaeth, lot o deunydd mewn cyfieithiad, yn gwneud prosiect PhD ffantastig i rywun
Bydd e'n brosiect fydd e'n dangos cynhellion ymoleuedig y gwrddamaeth a sut ath y gwrddamaeth ati i ymgysylltu â ffermwyr, yr union bobl oedd yn gyfrifol am ddatrys yr argyfwng bwyd a hinsawdd Prydain Fawr. Felly, dyma chi'r stori fawr fel petai, y chwyldro syniadol ymoleuedig. Felly, dwi eisiau symud nesaf i sôn am yr almanaciau. A dwi'n gobeithio gwelwch chi yn yr almanaciau, y naratifau, y lluniau sy'n plethu i wrthadrodd y stori fawr yna. Iawn, wel, gan fod almanaciau yn canolbwyntio ar un flwyddyn benodol, y flwyddyn gyfredol, dechrau blwyddyn y flwyddyn sydd yn blaenau ni, maen nhw'n ffynhonnell gwbl amhrisiadwy ar gyfer olrhain y tywydd yng Nghymru. Ac mae hyn yn gwbl ironig o gofio mae cyhoeddiad ffwrdd â hi efo'r almanach. Cyhoeddiad nad oedd yr almanachwyr, y gwerthwyr a'r darllenwyr eu hunain yn prisio tu hwnt i'r flwyddyn dan sylw. Fe ddisgrifiodd William Morris, un o Brisied Môn, yr almanaciau fel all sorry stuff. Ar y sgrin, mae chi ambell i un, ond beth yn union oedd yr almanach? Wel, dilyn patrwm almanachwyr Lloegr neu almanachwyr Cymru i raddau heleth. Felly'n syml iawn, pamffled bach a gafir graffu a bapur rhad oedd almanach, ac mi oedd gan fod e gynnwys reit unffurf. Mi oedd gyda chi bob blwyddyn galendar a fath o horoscope ar gyfer y flwyddyn oedd eich blaenau chi. Oedd gyda chi dable troi allan o'r môr, rhestr o ddyddiau gwyl a ffeiriau yng Nghymru, roseitiau meddygol ar gyfer pobl ac anifeiliaid, ynghyd â deunydd darllen dyddi'r cerddi fynycha. Mae'r almanaciau hefyd yn dangos siwt oedd syniadau'r ymoleuad yn ymledu i ddiwylliant poblogaidd. Oherwydd mi oedd rhai almanacwyr ymoleuedig darllengar yn awyddus i ddefnyddio'r cyhoeddiadau poblogaidd ffwrdd â hi yma i oleuo darllenwyr ynghylch dirgelion y bydysawd a wyddoniaeth newydd. Ac fe welwch chi ar y rhestr yma y rai enghreifftiau, mae yna lawer iawn mwy i'w cael rhwng cloriau'r almanaciau. Mae yna rhyw gymaint a 150 o almanaciau Cymraeg o 1695 tan rhyw 1800. Felly, dyna chi John Pris, er enghraifft, yn egluro dechreuadau seryddiaeth ac wyddoniaeth naturiol. Mae John Jones wedyn yn egluro goleuni'r gogledd, yr Aurora Borealis. Cain Jones wedyn yn egluro'r haul a'r planedau. John Harris yn gosod allan syniadaeth Newtonaidd ynghyd â hanes y sêr parhaol. Ac yna mae chi Matthew William yn trafod darganfod y blaned Uranus yn 1781. Mae John Harris a Matthew William yn ffydiddorol, achos yn amlwg bod nhw yn gweld eu hunain o safon uwch na'r almanacwyr eraill. A mae Matthew Williams yn disgrifio ei hun, nid fel almanacwr, ond fel mesurydd tir a mathemategydd. Mae'n felly wythus iawn i osod ei hun ar wahân i'r almanacwyr cyffredin. Fodd bynnag, beth sy'n diddorol am yr almanaciau yw yn hyn o beth, y calendar, yr horoscop, yr ymdrech i ragweld y tywydd am flwyddyn gyfan a'r trithodau gwyddonol. Beth yn ei gweld yw bod yr almanaciau rhagor nag unrhyw gorff arall o lenyddiaeth y cyfnod yn fan cyfarfod ar gyfer yr hen draddodiad meteorolegol clasurol a'r syniad modern o meteoroleg fel disgyblaeth wyddonol neilltuol sy'n ymwneud â'r tywydd. Dyma chi enghraifft yr hyn wedyn o'r calendar sy'n nodi pob math o
wybodaeth ddefnyddiol, ond hefyd yn dilyn disgyblaeth astro-meteoroleg yn ceisio rhagweld y tywydd ar gyfer y flwyddyn ganlynol yn ôl symudiadau'r sir a'r planedau. Mae'n stwff hynod ddiddorol ar waith yn yr almanaciau. A mae gyda chi enghreifftiau fan hyn ar y sgrin, gyda chi yn aml iawn maen nhw'n cynnwys coelion am y tywydd neu ganllawio ar gyfer adnabod newidiadau yn y tywydd. Ac ar y dde wedyn, gwelwch chi neges neu air bach o un o'r ragymydroddion, dwi'n cofio pwy nawr, John Jones dwi'n meddwl. Mae'n amlwg o pobl yn sgrifennu ato fe neu yn cwyno i'w wyneb i fod i argoelion ar gyfer y tywydd ymhell ohoni. Chi'n gallu gweld mi oedd yn fwy bach sensitif. Mae'n dweud, ond am y tywydd, byddai'r hysbys i bawb, nad oes un rheol i wybod ei gyfnewidiad yn gywir. O blegu fod y tywydd mor ansertheniol, ond doedd dim byd yn ei rwystro fe rhag trio rhagweld y tywydd yn flwyddyn. Wel, hyd yn agos nad oedd y rhagolygon yma am flwyddyn gyfan yn gywir, a dwi'n gweld, doedden nhw ddim. Mae'n rhaid i ni edmygu uchelgais ac yn wir ei ofndra'r almanacwyr yma oedd yn ceisio rhoi rhagolygon hir dymor i'r Cymru. Wel, o safbwynt diwylliannol, mae'r almanaciau yn tanlinellu pwysigrwydd cof a choffadwriaeth, a hynny drwy gyfrwng cofrestrau, sef rhestrau chronolegol o gerrig milltir a digwyddiadau cenedlaethol a byd-eang o bwys. Mae'n deg dweud mae efelychu almanacwyr Lloegr wrth almanacwyr Cymru yn gwneud yn hyn o beth. Ac yn yr almanaciau Lloegr, mi oedd y cofrestrau yma yn pwysleisio cerrig milltir Protestanaidd. Cerrig milltir oedd yn atgyfnerthu llewyrch Prydain Fawr a thryftadaeth Protestanaidd y wlad. A ydych chi'n gweld yr un math o beth ar waith yn y cyfrestrau Cymreig, felly ydych chi'n gallu gweld y pwynt yma ar y sgrin. Fe welwch chi digwyddiadau fel presenoldeb Prydeinig yn Iwerddon, gwrthryfeloedd y Jacobitiaid yn 1715 a 1745, rhyfel 7 mlynedd a'r chwyldroadau yn America ac yn Ffranc. Ond o edrych yn gyfalach ar gofrestrau yr almanacwyr Cymraeg, fe sylwch chi'n bod rhai yn fwy cenedlgarol nag eraill. A felly, ochr yn ochr ar manylion Prydeinig, mae yna sylw i digwyddiadau a cherrig milltir o bwys yn hanes Cymru. Mae hanes Cymru ar wahân i hanes Prydain Fawr, yr endid y ddathuryn yn 1717. Felly, bod chi'n wedi gweld enghreifftiau yn hyn, dwi'n gweithio wedi gweld o'n digodnol, ond mae colli Llywelyn yn Llwywola, dwi'n meddwl bod gwrthryfel Glyndŵr, falle ddim fan hyn, ond ar gyfrestrau eraill. Mae cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg, mae dyfodiad y Saeson i Gymru. Mae yna ymdrech bwriadus gan yr almanacwyr Cymreig i roi blas Cymreig ac i adlewyrchu hunaniaeth genedlaethol Gymreig yn y cyfrestrau. Yn achos y tywydd wedyn, a thywydd eithafol fel mae'n digwydd, mae'r cofrestrau yma yn adlewyrchu effaith a statws eiconig rhai digwyddiadau ar ddychymyg hanesyddol y genedl. Beth fel gaeafau oer, ymddangosiad goleuni'r gogledd ym Mhrydain a daeargryn Lisbon yn 1755. Mae daeargryn Lisbon yn reit adnabyddus oherwydd mi oedd yn daeargryn pwerus iawn, ac fe gafodd effaith y daeargryn i ddeimlo ar ardaloedd
arfordirol yn yr iseldiroedd a hefyd hyd yn oed yr arfordir draw yn America. Felly, mae'n ddiargryn econig yn sgil y dehongliad wyddonol cyfoes ac yn adnabyddus fel y ddamwain naturiol gyntaf. Felly, mae'r deargrynism yn garu pilltir oherwydd y dehongliad wyddonol oedd ar waith yn y cyfnod. Ac arwyddanalle o Arthro Lisbon yw i'r daeargryn arbennig yma aros yn hoff hanesyddol y genedl Gymreig am dros hanner canrif. Felly, ymysg 55 oedd y daeargryn, ond mae'n dal i ymddangos ar gyfrestrau'r almanachiau mor ddiweddar a 1824 oedd yr enghraifft ola ffeindiais i. Felly, bod efo effeithio Lisbon ddim wedi effeithio ar Gymru. Mae'n ddamwain naturiol ar ddechrau iawn yn y dychymyg hanesyddol. A felly mae'r cyfrestrau hyn yn hynod ddifyr. Ac y gweitha yn gwneud falle oherwydd natur gryno gywasgedig y cyfrestrau yma, dwi'n meddwl byddai i dydantoddi nhw yn fanylach yn ateb sawl cwestiwn pryfoclyd. Felly, enghraifft, pa ddigwyddiadau tywydd oedd yn cael ei ystyried yn ddigon ardderchol neu eiconig i fod ar y rhestr yma yn y lle cyntaf, i fod yn gerrig milltir y genedl. Pa mor gyflym byddai digwyddiad gwleidyddol neu feterolegol yn datblygu yn gael ei milltir? Pa mor hir byddai digwyddiad yn aros ar y cyfrestrau, fel daeargryn Lisbon? A os cerrig milltir neu digwyddiadau meteorolegol yn yr almanachiau Cymraeg sy'n absennol o'r almanachiau Saesneg, wrth fynd ati ysgrifennu'r llyfr Darllen y tywydd. Felly, o bwyso mesur yr almanachiau, mae eu cyfuniad nhw o gofrestrau, coelio yn gwerin am y tywydd, cerddi am y tywydd, ac esboniadau wyddonol o'r bydysawd yn golygu bod yr almanachiau nid yn unig yn cynnig wybodaeth oedd yn hwyluso dealltwriaeth darllenwyr o'r tywydd a'i hyngylchedd at ddisgwrs cyhoeddus yn egin sfer cyhoeddus Cymru'r 19th ganrif. Felly, i gloi, mae'r corff sylweddol ac amrywiol o ddeunydd sy'n ymwneud â hun a'r hinsawdd yng Nghymru rhwng 1800 a 1800, oes yr iad echan neu cyfnod modern hanner, yn datgelu cryn wybodaeth am agweddau at ddywydd eithafol a ddychinebau naturiol, heb sôn am berthynas yr awduron, y beirdd, y hynafeithwyr, y dyddiadurwyr gyda'i hymgylchedd ffysegol. Mae astudio tywydd hanesyddol yn gallu dynhau yn dealltwriaeth o batrymau hinsoddol lleol a oedd yn gynlyniad i ffenomena naturiol fel gweithgarwch solar a ffrwydradau volcanig. Mae astudio tywydd hanesyddol hefyd yn ehangu yn dealltwriaeth o'r newidiadau i'r hinsawdd sy'n gynnyrch ffactorau anthropogenig neu ymyrraeth pobl. Ac o ystyried y tebygrwydd rhwng yr hinsawdd bresennol a hinsawdd oes yr iad echan, yn enwedig 1780 hyd 1820, mae cymharu tywydd hanesyddol a tywydd cyfoes yn tanlinellu cyfraniad yn gorddibiniaeth ni ar garbon i'r newidiadau sydd ar waith yn y cyfnod ni. A mae rhesymau amrywiol hyn felly, mae'r tywydd yng Nghymru yn faes ymchwil rhyngdisgyblaethol sydd ar gynnydd, ac mae'n faes sy'n dangos i ni y rheidrwydd o gyd-destunoli a thrafod hinsawdd, nid yn unig ar lefel leol, ond ar lefel hanesyddol a diwylliannol hefyd, mwyn i ni fedru deall sut mae pobloedd gwahanol a chyfnodau gwahanol wedi cysyniadu'r hinsawdd, a sut maen nhw hefyd wedi ymateb i'r heriau sydd yn nhw'n wrtho. Diolch i chi am wrando.
Diolch yn fawr iawn. Dwi'n credu bod eich cymeradwyaeth chi yn fynegiant clir o'ch gwerthfawrogiad o'r darlith hynod ddiddorol am dyfe. Mae'n bosib bod yna chydig funudau ar gyfer unrhyw gwestiynau mae aelodau'r gynulleidfa'n dymuno i holi. Mae meic dan ni fan hyn ar gyfer unrhyw sy'n dymuno codi cwestiwn. Os yw beth sydd yn sgwarnog sydd wedi codi ddifrif. Iawn. Diolch yn fawr iawn am sgwrs iawn. Blwyddyn yn ôl, fi'n credu, o gen i Llwyd o Cathryn yn ei cast ar hinsawdd dros eithriadol fwy na achos o'n amdano ac fras symudiadau'r byd am iechel a symudiadau'r byd o ddyfnau sy'n bennag i'r bobl am y croeshoelio gwirioneddol beth chi methu'n glir yn ffeindio ar gyfer effaith dan pam roedd oes arall wedi digwydd. Allan dipyn fan o'n un o'r bobl mae dros blynyddoedd dros y byd i gyd o'n bennag i'r bobl neb yn hollol sicr doedd o ddim yn un reswm ar oes iawn mawr o'n ddim o Dynoch chi unrhyw esboniad pam? Wel, does gen i ddim esboniad pam, nid deirfwyr ohonau, ond dwi wedi bod yn darllen llyfr a dwi'n methu'n lan o cofio enw'r awdur yn articl. Mae'n glamp o lyfr. A mae'r awdur, mae'n lyfr diddorol iawn, mae'n ei achos fynyddoedd a diddorol. Mae'n dras iawn am gael ddyfynnu